Республиканың чон артизі Клара Егоровна Тогочакова 16 октябрьда 1938 чылда Асхыс аймааның Паза аалында тӧреен. Аны кічігдең ала артист полар тіп ухаанҷылааннар. Мындағ киректің сылтаа пілдістіг. Ол теелбек саларға, сарнирға паза тахпахтирға тыңғанҷаң. 1956 чылда национальный школаны тоозып, ӱгретчі полча. Че позының хылчатхан киреен Клара Егоровна тастабаан. Пір чыл пазынаң Минсуғдағы культпросветучилищезер кірче. Аны тоозып, Таштып-Пилтір аалда клуб устағҷызы полып тоғынча. Соонаң саблығ режиссёр Александр Тугужековнаң танызып, ағаа позының чайаачызын кӧзітче. Иди 1960 чылда Клара Егоровна Новосибирсктегі театр училищезінзер ӱгренерге кірче. 4 чыл пазынаң айланып, Хакас драма театрда чайаачы чолын пастапча. Ағаа ідӧк 5 чылҷа орыс драма театрда ойнирға ӱлӱс тӱскен. Хайди даа полза, хайдағ даа омаларны толдырза, ол тоң хакас хылыхтығ кізі пістің чонның культуразын паза чуртасха кӧрізін кӧрігҷілерге читірҷең. 1998 чылдаң сығара аның чуртазы тиксі алысча. Клара Егоровна Тогочакова читігензер килче. Азахха турчатхан театрны кӧдірерге улуғ хозым иткен. Аннаң хада хазнаны тиксі ибірче. Пу ох сылтағнаң чайаачы усты пӱрӱт, башкир, татар паза саха чирінде чахсы таныпчалар. Чайаачы чолында Клара Егоровна 80 азыра роль ойнаан. Аның омаларын алынҷа даа чарарға тіл парбинча. Хайдағ даа тоғысха чапсынза, чонның чӱреенде собыс іс хал парча. Ол ох сылтағнаң пастап ағаа Хакас Республиканың саблығ артизі, соонаң чон артизі ат пирілче. Че культураға 50 чыл пир салған кізі аарласта кӧрігҷілернің сағыстарында халча. Пӱӱнгі танығлығ кӱнде піс тее Клара Егоровнаны 80 чазынаң алғыстапчабыс. Кізі чуртаста олаңай ла чіт парбинча, иткен тоғызынаң іс артыс салча.